Tus no tus thib ob na, peb caum pem saum no los na. Xiam dais qhov ntxhov rau thaij tsis laib thiab xav tias ntshe yuav tau tua tsis nco qab thaij lawm. Txog thaum kawg los tuag rau qhov no. Yog no tuag teg thib ib, yog no xa peb teg mos txwv tag nrho. Khiav nce toj rov qab los, yog no khiav tej lias rov qab los, tua peb teg ntawm no thiab. Ntog no, tus txiv tus no na. Tus puag ta. Plaub teg. Npua teb na, hnub no peb tuaj caum npua teb, tua lawm ib tug no, tua pem no los na. Ntog los ntog rau no. Yog tua yog ntawm no na. Ncaj tshaj plaws no na. Haib tas tas. Qhov no na peb tua tau nqaij, peb tab tom muab tu laib tas, muab txiav plaub ceg xwb. Ib ceg no, ob lub hnab no yog plab hnyuv, ob tug na. No na. No yog kub na, nqaij na. No yog npawg Kub na, yawg kuj yog tuaj nrog peb laij hav zoov thiab, yawg kuj tau ev ib zaug zoo li no thiab. Neej noj hav zoov ces ev nqaij npua teb no. Tshaj plaws kiag cov yawg, lom zem tiag xwb. Ev tshaj plaws li. Lawv saib tsis tau kuv, lawv muab nta ntsis hnyav kom peb na. Ub, nej ev plaub ceg ces cia cov quav los kuv ev. Ces yog no yog tua, yog tua ces yog yuav ev cov plab hnyuv. Peb tab tom sawv sim yuav los mus tsev. Txoj kev no pem tod na, lom zem tshaj plaws.